Bia mono. Tigari tangani turachakana naki bintu kibiri otakire gutwara umanya kwake qualifications. Qualification. Yes. Bintu kibiri obwenete gutwara umanya kwe korubuo bosamwao seseino aende kwerikia. All right. Litangani. Guikari tangani etokane na kwaikire myaka eriera gere amone constitution yaito. Yes. Ina ainu monto monene. Emyaka iniere 18. Liakabere. Guiketokane na ainu mo Kenya kabisa. Ubwate tato mino, mamu mino, omo Kenya. Tali mwigaro. Citizen. Tali kwa Rwanda kwa kwanga inene nchini Kenya. Ya. Igemineti only citizens ba Kenya na bagwa kachikura. Aliens mbali waka kura. Ya. Citizens woka bagwa keku ikura. Ya gatatu. Ekero kwa ikire myaka erie okoragwa na eno monto monene. Ritangani weri ikyo tuare ID. Identification card. Yes. Naende nabora atukane watuarira identification card lakini naende kora asuke moto tuare passport. Pone bintu bitakeire bibere ekero kwenda kubwata ekura ne passport naende igento kende gitakeire ne ID. Aikende gyonsi ubwata asebyo imokana birobyo oyende ubwate ID. Pone bina biye bintu twakwanire togotebana naki biganiri. Ine bintu kibiri turatebena naki disqualification. Ibiga byagerire bono njeti ngake timbwate kura. Ebona. Nonye kore myaka eriega neirie. Naende kwa irwe ID Kenya. Kwa koriru no mo Kenya. Aine citizen ya Kenya. Ebintu mbiroro ratuka nokorete twancherwa litangani orecheste wakekura. Okay. Singa jumonto ndwensi orecheste kwakekura. Ni atakeire kwakekura. Ekemo kiabo. Onye turaike echieria etakeire. Echinere eri etakeire 18 igo turatwara ID. Tuweti mbikogenda. Emyaka onye turaikera tokubwati bukura. Gya kabere. Onye tubwati ID tokubwati bukura. Gya gatatu. Onye you have been declared bankrupt. Asike gusi bankrupt niki. Adake ngwa tebe kanete koba omusalia turatebe omuntu bankrupt no busali kabisa bose oboremeru no ndekereire koba omuntu le uganyire uganiti uganyirete na beta keire bono iri bankrupt tugiturigyo umuntu manyeteke gusi atutera oso moiserwa torerekana koba umuntu yiseire omuiserwa na liye omuiserwa umutakomwere mwite ne constitution tutagetimo gutakamwere naboka matizora atwale nibo hento kendi gyakane tebase gutukana na gwa committee gento tokoruka electoral offense naende kwa irirwe court kwa bwatirwe court yatebire nekene nokorete tuwancherwa kubwata kura and eventually tuwancherwa kakura ekero bwate an electoral offense ubwatu gusalibwa mangana hali kwenda maminchani ubwakikura bintu bune mbona sana